Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, la 7:07. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Marketing. Thank you mo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:08. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Farming Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinayar na kita sang panahon. Check na ton si LPA. We have on the line Sir Gan Republica, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. May gabi action by no sa aton mga listeners sari lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Bonifacio Day. No? Bonifacio Day. Karon, Happy birthday so, sa tanan nga mga Happy birthday sa tanan nga mga nagapangalan Bonifacio, Sir Gan. Oo. November 30 2020. Isa, dua, tatlo ka weather systems ni. Damo ba? Ang una low pressure area. Ara na siya nagapulon-pulon palapit sa Samar, no? Samar hasta sa Bikulan. May antad din siya karon sa distansya kapin sa 435 kilometros sa nasidlangan sang Legazpi City sa Albay. Ari siya sa coordinates 13.0 degrees north, 128.1 degrees east. Ang tail end sang cold front, tail end sang frontal system, ari naga-apekto sa nasidlangan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon. Amo ning Kabikulan, nasidlangan sang Kabisayan, kag kaprobinsyanan sa Quezon kag Aurora. Nga ang kondisyon sang ilang tiyempo ang mga magalumon ng kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagkupa sang ulan, pagpanaguob. Kag nagakolaborasyon sila sang low pressure area, no? Tail end sang frontal system. Kag may kolaborasyon sang LPA, no? Ang ikadua amo ning northeast monsoon area sa northern sa central Luzon. Amo ning mga lugar sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag Nueva Ecija. Ang kondisyon sa ilang tiyempo amo ning magalumon na kalangitan nga may mahinay. Kung manipis lamang ang mga pagulan. Kag ang pinaka-maayo nga tiyempo ari sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod. Nalakip na kita diri, no? Negros Occidental kag Bacolod City. Ang kondisyon sinisang tiyempo may pag-uumguom ang kalangitan as nga magalumon ang kahawaan. May naligwin ini nga mga pagulan pero nakabatyag na kung may tulo-taliti kag ina sini nga gabi pagsulod ko di sa balay, no? Kag tuga ini sang localized thunderstorms. Ang Luzon kag Kabisayan ara sa kasarangan hasta sa may pagmadlos nga huyop sang hangin maghalin na aminan na sidlangan pakadto na aminan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan, no? Kay daw nagmadlos mo ng presyo sang isda sa merkado, no? Kag ang Mindanao yara sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin maghalin na aminan na sidlangan pakadto na bagat na nakatungdan. O kung northeast to northwest ka may makanay hasta sa kasarangan.
lamang na kadagatan. Okay. Diri particularmente sa aton probinsya, localized forecast kita, nagapabilin nga may pag-uum-guom sa gihapon ng aton kahawaan asa nga magalumo ng aton kalangitan. Pag-updan lang ini sa sang naligwin nga mga pag-ulan, posible matabo may ulan kita diri sa iban nga bahin sang Negros or kag South wala, no? While ang nagaulan dito sa ila, while naman di gaulan sa aton, no? Muna mabatyagan natin sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Diri sa Mindanao, ara lamang sa mahinay hasta sa may kasarangan man. Huyot sang hangin, magalin na aminhan, nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o northwest to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. Ang aton nga taob, sini nga gabi alas 10:55, 1.6 metro ang takos ang kadalumon. Ang unas magabalos alas 6 punto sa aga, no, alas 6 punto sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Alas 5:20 sini nga po nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya. Alas 5:46 buwas sa aga. Kaagari kita 25 hasta sa 29 degrees Celsius o kon sa 67 hasta sa 76.8 degrees Fahrenheit. So, muna yung nabugusan sa ato na kanitsimpo sining gabi action bright. Preparahan ta basi la buwas Martes, Miyerkules, last na isa sang ulan di sa aton. Ba. At least may ideya na sila. At least may idea na sila kung ano dapat. Ang Bulgaria daw, ari di sa masulod sa Northern Samar. Romblon, Igoon niya, Marinduque, Masbate, Batihon niya ni. May ara man nga tendency sa isa ka model forecast. Dito man siya sa Kabikulan, Japon, Albay. Sa Putihon niya, Japon, ng Metro Manila. Ang Cavite, Batangas, Lubira na yun. Latawon ta. Kabay pa nga hindi lang sa Disyembre 1 na dan buwas. Oo, na. Kinanglan nga pag-umpisa sa Disyembre daw maayo man ismail ta. 31 kadlaw. Mga 2-3 pa na pwede na. Purti, no? Pero tiway ta mahimo, Sir Gan. At least thank you gid. Nga ginapabalo naton sila paagi dira sa inyo, Sir Gan, no? May idea sila. Sir Gan, salamat. Advance Merry Christmas da. Yes, sir. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Duha tubtob tatlo pa, no, ka bagyo ang ginalauman sa aton sini nga pag-asa nga pwede magsayo diri sa aton sponsor Pilipinas, so. Pina sa palayag sa aton nga pag-asa ginyati amo ning obra lang nila sa matag adlaw nga tanan, gabi monitoring lang gid sa sitwasyon naton. Di mga muyo lang kita kay hindi man naton ma-predict gid mo. Inablang hindi naton mapaktan basi magkalalusaw man lang ini temprano pa. Sige, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasuban kag Kabakisan. Alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon mga muyo gid kita. Kadamo na sa nagakalahinabo sa aton palibot subong nga kinanglan naton magdangop sa mahal nga Ginoo. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, 7:18 na. Subong adlaw katapusan nga adlaw sa bulan sang Nobyembre, Nobyembre 30, 2020. Ginadumdum subong ang pagtaliwan o kon ang anak no kay Andres Bonifacio, ika-157 nga tuig mga kaksyon. Saway pa makakilala gid masyado kay Andres Bonifacio mga kaksyon. Gamay lang nga background para sa iyan niha, para may ideya kita kamo dira mga kaksyon. Si Andres Bonifacio amo ni siya ang una Filipino na revolutionary leader kag presidente sang Tagalog Republic, no? Sang madugay ng panahon, no? Na anak ini siya November 30, 1863 sa Tondo, Manila, kag napatay ini siya sang May 10, 1897 sa Maragondon, no? Aba wala nang gamay nga background si Bonifacio Bakaksyon, nagtipon ni siya sa una sang masobra shinmil ka Pinoy. Gingamit niya ni agod nga mag enkwentro sa mga Spaniards nga diri sa aton ti baganihan ining si Andres Bonifacio a Filipino revolutionary mga kaksyon. Gamay lang nga background sa iya kay kun basahon ko kag isa-isahon gid do kalawig gid sang iya siring istorya sang kabuhi niya. Anyways, bukas ng aton sini or naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Firing Line. Bukas sa ng aton sa nga Facebook page pagya sa aksyonradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa sa YouTube kag sa aton sa nga Twitter account. Ang aton sa nga texter yaring numero 0938225517 sa mga viewers naton kadto lang sa comment section. Please lang 2 to 3 liners again. Ano pa ayo lang ko sa inyo, pasensya gid no. Para mabasahan taman iban. Tagaan tanaw stisya karana inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Ang pamunuan sang Pro 6 Philippine National Police diri sa aton sa Region 6 may panibag-ong direktor umpisa buwas nga daw. Magapungko nga bagong direktor amo si Brigadier General Rolando Miranda. Magasaka na ang posisyon ni Brigadier General Rene Pamuspusan. Ang formal nga turnover of command pati gayunon sa Disyembre 2, Miyerkules 2020. Ang iban nga balita mga kaksyon sa banwasang Murcia, isa ka amay nagapungko-pungko sa gwa sang puloy-an sang iya Iloy upod sa iya sini minor de edad nga anak, may nagpabakal-bakal gasolina Action Oliver. Naglo-istorya pa sila, pagtaliko niya pinusangan, 4 ka basiyo nakitaan to patay gining amay. Dire sa Bacolod kina sang aga isa man ka minor de edad, I understand 17 anyos gin aligar kawatan
ginlothang patay. Action firing line. Baw halalong gin mga kawatan ha, kay nga ang mga tagbalay subong preparado na. Kung preparado kamo sa inyo sining mga kutsilyo dira kag mga armas nga mga sulpak da, ang tagbalay hindi na kutsilyo kag sulpak, Action Oliver. 45 di ang atugumon nyo dahil. Firing line. Abi nyo lang ha. Kundi 45, 9mm. Basi di mo lason, kamo masudlan nyo, balay ka pulis bala. M16 inkwentro pa, buruan gigamo da. Action firing line. Tekon matsambahan nga mapusilan ikaw, wala gagidway gidsukto ng pamilya nyo kung sinodang prisuhon. Oh, bauti patay gining minor de edado alleged nga kawatan na according sa pulis. Iyan ka pulis. Sa iban nga balita mga kaaksyon diri sa Bacolod, ang Kuan Action Executive Assistant Office sang New Government Center kundi kalapad na da kasulod gid aksyon gin-lockdown halin sa nagligad nga adlaw. Action firing line. Kaya may nagbisita sa ila nga may edad na nagpositibo sa COVID-19. Tigin pa gi-lockdown anay, gimpang swab anay ang mga staff dira. Ang lain pa Action Oliver kay damo di may mga edad-edad na nga dira naga-duty, bla naga-opisina. Kag may mga ranggo na da, bawsus ko, ka-delikado. Gin-confirm sa ato na ni EA Sammy Montoyo mga kaaksyon, sinigagabi, kaya nagpamalibad siya mapa-interview pero confirm ina nga may ara sang nagbisita nga positibo sa ila sining nga opisina. Halalo nga NGC. Action firing line. Ang mga scanner nyo da, ang inyo sinidring nga mga kwan, ang inyo sining alcohol dira, mag-sanitized antes magsulod. Kag siguraduhon, gid ang lain lang to kay nakabisita siya, nagpa-swab. Pag-swab, tapos swab, nagbisita, confirm gali. Ba, susto. Tani next time, guro, no? Like sa aton lang, kundi sa Bacolod, di mayara sa mga surveillance sub-testing Action Oliver, no? Pareho to sa mga riders naton sang Saturday, no? But since before sa nag-start ining surveillance sub-testing sa Bacolod, ang ilang protocol diri katawhay actually. Tapos ka-swab da, pwede ka lang balik sa trabaho mo, maninda ka da, or may baligya ka da sa merkado, pwede ka kabalik kung positive ka, kwaon ka da. Dapat liwaton, tanan nga practice Action Oliver. Once ina nga person na swab test abi, i-home quarantine mo na lang anay, no? Kag pagwa sa result nga negative siya, hala, pero kung wala pa result, ipahigad-higad na sila anay, no? Or isolation facility abi hasta magwa ang result. Di ba man ang ginihimo naton sa mga OFWs, sa mga LSI before, nga antes sila makapuli sa balay nila, waiting sila anay for 14 days, hanggang ban tag 20 days nang ning iban ganimo, nga way pang result abi, no? Stay at isolation center sila anay, no? Kaya para hindi sila makapang halobilo sa ibang nga tawo, but at least secure, no? Nga wala sang may maistorya kag positive gali iya. Action firing line. Amo ning surveillance testing diri sa Bacolod dapat i-kuan anay sa mga riders to sa Saturday. Dapat tantongin pang swab test anay. What is 1 day and 1 night abing hindi islanay kagwa sila sinipuloy-an. Providan sila sang syudad 5 ka kilo bugas kag 4 ka bilog da binga tinapa nga can goods abi. And pagagwa sa result, negative o hala, lumbayag. Pero kung positive, at least na secure mo sila, way pa sila katrabaho, way pa sila nakahalubilo sa ibang tao. Damo nang medyo diferensya, no? Sining surveillance sa swab testing, diris bakol, dapat itadlungon ta, no? Ang practice nga ini. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita mag-aksyon sa ton sining pagpangalagad, may nagpamangkot sa akon sa nagpa-NGC. Nagpa-swab test siya daw Miyerkules, and the next day nagbisita pagit siya mo. Nagbisita pagit pagwa sang result positive. Nanti kabay pa nga ang iban to. May pero ang iban to nga mga ginpang swab test dira Action Oliver negative naman. Pero may ara kay hambal ni Sir Montoyo, siyang akon di nga ginhimo subong Action Bray. Gin pang swab test gid tanan. All those nga nakalabay o kadelikado kay COVID-19 no, pero tig dyan, no? Nakalabay or nakaistorya or nakapungko sa ginpungkuan basta sining nagpositive nga ini muna bla, no? Ipang swab test anay tanan.
kag hindi magbukas ang EA office kung hindi gid masigurado nga negative ang tanan nga mga tawo nga staff dira. Action firing line. Hay sus ko, kadelikado kay COVID-19 maghinalungay gid kita. Sa iban nga balita, makaksyon diriya sa probinsya, wala na duro gamo pa. Amo niya si Governor Bong Lacson Action Oliverbo, wala na duro gamo. Today, this afternoon, ginpirmahan na ang executive order nga managapalawig iya sang Modified General Community Quarantine sang Negros Occidental, umpisa tungang gabi karon, tubtob Disyembre 31. Action firing line. Ang munisipyo sa Isabela gin-lockdown bangod sa pagpositibo sang pilaman ka mga empleyado sa COVID-19. Grabe si COVID-19, imbis nga daw nagaamat-amat kita ka tulutawhay daw gagabalik-balik naman. Abi pala nago kamudanay. Action firing line. Kag magpahimuyong. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ko na karon maka-aksyon sa aton sini nga pagpanglagad ang aton main topic tonight man ano. Oy, karon gali dugay-dugay mga ka-aksyon. Masabat sa aton diri sa Action Radio Bacolod si SB member Fred Bangkaya na am I right action an amo ning konsihal sang Moises Padilla nga ginatudlo nagkastigo sang isa ka sibilyan. Action firing line. Nga gin-interview taman to eksklusibo diri sa Action Radio na nagligad to nga inadlaw nga gabi. So karon masabat si SB member tagaan tagit siya tsansa para batian man ang iya sining side. Pero ang iban nga balita, mga kaksyon sa aton sa nga pagpangalagad subong iyang gabi, Aryo, babuas nga aga, kundi tulog ta subong. Pagbugtaw nyo buwas nga aga, laina ang presyo sang mga gatong. Kaya nga, ang diesel buwas nga aga, magapasaka sang piso kag 10 sentimos. Ang gasolina, piso kag 15 sentimos. Kag ang kerosene naman niya, piso kag 10 sentimos. Di may tulog-tulog ta subong nga gabi, pagbugtaw ta buwas sa aga, laina ang presyo sang gatong, nga amo ni ang ginabasihan man kung nga naga sa lalaka ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Action firing line. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte may ara sang nagkomentar man siya parte bla Andres Bonifacio nga dapat sundo ng iya sining nga pagka makabayan maisog nga sahi sang tawo. Ayos Kag sa iban nga balita sa nasyonal, labyan talay nasyonal ho, kay ang oras ta ginakwan, ginalagas-lagas ta lang. Si Attorney Harry Roque mga kaksyon, kag si Senador Manny Pacquiao, bukas sa fact-finding investigation, batok sa ilang nga duha. Nga ang imbestigahan sila nga duha? Kay si Roque mga kaksyon, nagpadulong sa Bantayan Island Airport. Naghinunanon dito damo tawo. Nadula ang social distancing. Damay ara to sang opening bala mga kaksyon, ang mga tao dinumog kag naglantaw sa iya kung sinogid si Attorney Harry Roque, naka-shorts man lang gani kag pasimple lang nga naga-istorya sa atubang sa mga tao nakabayular gid sa health protocol. Action firing line. Hambal ni Roque, purti naman sa way ko sila, nag-remind man ko nga distansya lang. Do sobra pa din na si Harry Roque sa artista na niya ginadugok sa mga tao. Si Manny Pacquiao na naman, nagpadulong sa Batangas, may hinunanon man to siya, o may ginkadto man to siya pulong-pulong. Way malang ni tani, aksyonan kung wala naglitrato si Madam Jinky Pacquiao nga nagwa sa internet, social media, damo tao, nakabayular man sa health protocol. Action firing line. Ti amo na pag-aimbestigahan sila. Ti hambalsan duwa okay lang imbestigahi lang kami da. Ti sige. Ang iban nga balita mga kaksyon, mga alkalde iya dito sa Metro Manila, ang ining natawag nga Metro Manila Council bla nagmeeting kagabi, ti nagrecommend sila tanan-tanan nga magapabilin sa General Community Quarantine ang bugos nga National Capital Region. Bangod sa ilang sitwasyon, no? Bangod sa sitwasyon nila, ti mayo gina, no? Kabalo ka ang Manila, ang NCR, Bacolod, Tacloban, Iligan, Lanao del Sur, Davao City, Batangas, amo ni mga lugar nga naka-GCQ subong mo. Pero kita diri daw nagaayo si Bacolod City Mayor Bing Leonardia nga kontani ma-modified General Community Quarantine na kita. Balaan ta gini karon sa gabi. Action firing line. Sige, balaan ta gini karon kay amo man ang ginapakita sang halos tanan. Galing mag-MGCQ kag GCQ nga ang sitwasyon subong sa Bacolod aksyon yan GCQ ang sitwasyon ta do hindi man do new normal naman lang gani do ay naman gali classification kun lang tawon ko.
Ang classification guro sa mga malls lang kag sa mga kaladtuan nga lugar, pero ang simpleng street sa Bacolod, ay, why na? Sa mga talambayan, ara na. Mga Kapihan, Ilimnan, Kalanaan, why na? Mga social distancing niya, why na? Doka normal naman lang, bot din itong task force disiplina. Action firing line. Sa iban nga balita makaaksyon ang Kwan Galio, ang aton sa mga positive diri sa Pilipinas, 431,630 mga kaaksyon. May bag-o subong nga 1773, nagapabilin sa 24,584 ang positibo. Kaya naka-recover 398,658. Kag ang napatay ara na sa 8392 or 8,392 mga kaaksyon. Amo nang sitwasyon subong. Action firing line. Pero aring dako nga balita man nga sumigabong diri sa Pilipinas subong adlaw. Ini iya ang pagkapatay, no? Diri lang ko anay mga kaaksyon ha. Ini ang pagkapatay sang isa ka anak sang Bayan Muna representative nga mo si Eufemia Kulamat. Didto iya sa Surigao del Sur. Nga ang napatay ining si ang anak niya nga si Jevelyn Kulamat. Naka-enkwentro sini ang trupa sang Philippine Army. Dali gid lang antis ko ni gali padayonon. Ari pagid gali isa ka balita. Napakasakit na marinig. Balikon ko lang gamay mga kaaksyon kay porting sikat ni. Ang idolo naton kag OPM icon nga mo si April Boy Regino. Iniya ang iya sini nga kantaya dekada naksyonan how many decades na nakaligad hindi madula sa huna-huna sa mga tao, mga old school man or mga millennials nakatatak ining si April Boy Regino. In what particular abi nga daw hindi gid madula ang mga kanta niya? Because ang kanta niya tuman ka simple, hapos sundon, ka nami sa mga mensahe, kanami sa mga musika, labi na gid kung sa mga love stories, Action Oliver, no? Mayo gini mga kanta niya, kag bakal gid ini Action Oliver sa gani sa mga video kihan. Amo nang iinkwentro ni subong sa mga kanta nga mga Justin Bieber na binula na nayaway tunaw na dayon. Mga bag-o subong nga mga R&B abi. Ay sinimana lang di mo nang batian. April Joy Regino, April Joy Boy Regino 1990s. Kon dumduman mo ni nga kanta aksyonan, laon ka na subong. Hindi ikaw akon sa in general, kung madumduman mo nga kanta ni April Boy Regino, laon ka na subong. May edad-edad ka na, dapat ka na mamana or mga sawa. Napatay kahapon si Regino sa edad nga 51 anyos. Dugay naman siya nagasuffer gidaksyonan sa balatian nga cancer, ano? Kung ano nga cancer inaway takaway ko na lang gin research basta napatay. Salamat gid Sir April Boy Regino sa imo sining kwan ng imo sining contribution sa OPM kag paghatag inspiration sa mga tawo sa pungsod Pilipinas kag kalibutan. Okay na tada. Balik kita dire sa pinatyanay gyapon sa Philippine Army ni kag NPA. Hampal ko na kay na si Bayan Muna representative nga Eufemia Kulamat, nag-confirm nga bata niya si Jevelyn Kulamat ang napatay sa enkwentro didto iya sa Surigao del Sur. Ining bata niya medic gali ni sa NPA aksyonan. Ahay, kaluluoy man no. Naka-recover ang Philippine Army didto sang 5 ka mga matagas nga armas luthang, mga subversibo nga mga dokumento kag halos ako naman diri ni Eufemia. Ngating bata niya ara gid man sanay sang NPA. Bangod suno siya diri ang mga eksperyensya, abuso nga eksperyensyahan nila batok iya sa Armed Forces of the Philippines. Action firing line. Kwerte no, masubo man pero tiya mo ng kamaturan, nag-ako siya diri mga kaaksyon, no? Naka-enkwentro gid lang AFP dito
daw mga duha na kabulan nga gina-survey gid man ni sila, no, sang AFP dito kag nagtabuay gid, nagbakbaka na isang pila ka minutos kag ang resulta amo ining kamatayon sa iya sining anak nga babae. Action firing line. Pero no, grabe yan, no. So anyways, kuan ko lang bi reaction diri nga aton sining Philippine Army. Online sa firing line. Ara sa aton sining linya Major Army Major Sinon Pancito sa spokesperson sa 3rd ID ng Philippine Army. Sir, good evening. Yes, Action Bahay. Good evening, Action Radio Bacolod. Magandang hapon po sa ating lahat. Pati na rin sa ating mga tagapakinig. Salamat po, sir. Any reaction po dito, sir, no? Kasi yung una, talagang yung bayan muna, sabi nila, parang hindi sila masasabing front ng NPA, no? Anyways, yung anak ni bayan representative naman na si Euphemia Kulamat, I don't know lang, sir, kung ito ba ay bayan muna member din before siya naging active talaga na may participation ng NPA. So, anong reaction niyo po dito, sir? Unang-una, we have known the Kulamat family to be allied with the organization na alam natin na may connection with the New People's Army. At ito naman, itong anak niya na bunso, alam din natin na nag-NPA ito 2 years ago. But she is connected with the yung anak bayan kasi bata pa naman itong si yung anak niya na bunso. So this somehow will connect us the dots na kung tayo ay kaya nating mag-isip with all the things that has been happening. This proves the point of the Philippine Army na sinasabi natin na these are not just organization, Bayan Muna, Anak Bayan, and all others, mga LFS, Anak Bayan, na hindi ito just about them an organization going against the government or doing activism against the government. Kundi sinasabi natin na mayroong koneksyon ang grupo ng mga ito doon sa recruitment per se at saka sa pagpapatuloy ng armadong pakikibaka na design ng Communist Party of the Philippines. Sinasabi naman natin before na ang Communist Party of the Philippines siya yung utak. Ang NPA siya yung kamay. At saka yung NDF, ito yung mga shield nila o yung mga taming nila. So, I don't know kung bakit nila pilit pa rin na sinasabi na hindi ito aliado sa New People's Army. Pero sa mga circumstances kagaya nito, this will somehow give us the point na mayroon talaga koneksyon. Nakakalungkot lamang na kahit ang si Congressman Kulamat mismo ay, 'di ba, sa kanyang mga pananalita ay hindi pa nga niya kinukondem yung NPA. Bagkus sinabi niya na ang anak niya ay namatay na isang bayani sa larangan ng NPA. So, ano pa ba ang pruweba na dapat nating ibigay with all these circumstances na very visible? At saka kung normal ang ating pag-iisip, ay masasabi talaga natin na may koneksyon itong mga grupo na ito. And I hope the Representative Kulamat will have a realization after this. Alam namin na hindi madali ang mawala ng isang anak. Sana ay maging katulad siya ng ibang ina, especially so yung mga members ng Hands of Our Children na nagsasabi talaga na talagang ang hirap ng pinagdaanan nila nung nawala ang kanilang anak. At yung mga nire-recruit na sana at mayroon lang din ako yung isang kapatid din mismo ni o anak mismo ni Representative Kulamat ay nagsalita na rin na sinasabi niya yung mga recruitment na kanilang ginagawa at siya ay nagbabalik loob na sa pamahalaan. At buti pa nga itong lalaki na anak niya ay mas naiintindihan ngayon ang kanilang na walang saysay ang armadong pakikibaka, bagkus dapat pakikipag-usap, pakikipagpulong sa mga taong gobyerno at saka sa mga iba't ibang stakeholders para maayos natin. Hindi natin sinasabi naman Action Bray na perpekto ang gobyerno natin. Yes, we have some sentiment against the government.
Nandoon yun. Pero ang pinupunto namin dito, hindi solusyon ang armadong pakikibaka. Hindi solusyon na kumuha ng armas at alipulin o palitan ang gobyerno natin sa pamamagitan ng isang madahas na pamamaraan. I see. So anong nangyaring ito, sir, at saka yung pagpakapatay ni Colyamat doon sa miyembro ng NPA, talagang malaking patunay ito sa mga haka-haka before na hindi tinatanggap ng bayan muna? Dapat noon pa man kasi hindi lang din naman ito Action Bright. Kahit naman dito sa atin sa Eastern Visayas. Yung nakaraan natin si Melvin Cruz, estudyante ng University of the Philippines, member ng Anak Bayan, talagang visible na nag-rally, napatay sa engkwentro dito sa Iloilo. Yung isang taga West Visayas State University, graduate ng Political Science, talagang aktivista, miyembro ng League of Filipino Students, namatay din po sa engkwentro. So ano po ba ito? Kung hindi, di ba, siguro they have just mastered the art of hiding. Pero kung ikaw naman ay marunong mag-isip, talagang masasabi natin na there is something, may connection. May connection itong mga grupo na ito sa New People's Army. Okay. So ito ba, sir, sa tingin nyo po ay malaking kabawasan po sa pwersa ng NPA, hindi lang doon sa Luzon area or bandang lugar ng Surigao del Sur. Ito ba may connection din sa buong Pilipinas sa mga nangyaring ito? Ito sa amin, hindi naman sa pinagbubunyi namin ang pagkamatay ng kapwa Pilipino. Pero sana itong pangyayaring ito magbukas ng isip sa mas marami pa nating kababayan na maghinay-hinay doon sa mga pagsali nila sa mga organisasyon, pagsali nila sa maging mapamili o maging mapagmatsyag tayo sa mga organisasyon. Kasi minsan di natin alam. Yun nga, ang sinasabi natin minsan talaga, hindi minsan alam na mga napapabilang sa hanay ng New People's Army na sila pala ay patungo doon. Kaya nga sinasabi natin, hindi naman natin nila lahat, League of Filipino Students, Anak Bayan, dun sa mga kabataan, hindi natin sinasabi na lahat kayo ay NPA. Yes, pero sinasabi natin na itong mga grupo na ito are designed by no less than Jose Maria Sison, ang pinuno ng Komunista Partido ng Pilipinas. Siya mismo ang nag-design ito na kailangan muna na i-ignite, i-arouse, mobilize, and organize itong mga kabataan na ito through this organization. Pinufuel o sinisindihan yung kanilang passion to go against the government. At pag nagkaroon na sila ng talagang sobra-sobra na damdamin against the government, then they will infuse na mamundok na tayo kasi wala nang pag-asa. Kung tayo ay nagrarally lamang, dapat pumunta tayo sa bundok, kumuha tayo ng armas at lupigin natin ang gobyerno sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. May mga allegations po dito. Yung Bayan Mona representative po, sabi niya, sumama nga talaga yung anak niya doon sa NPA dahil sa mga pang-aabuso daw ng AFP. Mga nangyari ba ngayon sa mga lugar kagaya doon sa area na to, sir, or dito man sa Region 6 na nasasakupan po ninyo? Actually, that's how this group perfected yung pagiging isang terorista. Sinisimula nila sa mga rally muna, ini-ignite nila yon at talagang doon nila sinisimulan. At yun kaya tayo naging massive, very aggressive doon sa ating effort. Kasi katotohanan nito, marami nang nagbuwis ng buhay na katulad. So, ang sa atin lang naman is sana matutunan ng bawat isang mamamayang Pilipino. At sinasabi ng bayan muna na dahil sa pang-aabuso ng gobyerno, ang sa akin lang, okay, sabihin na natin for the sake of argument na nag-abuso ang gobyerno. Pero hindi ito nangangahulugan na dapat magkumuha tayo ng armas at makipaglaban sa gobyerno. May mga pamamaraan. Kung mayroon man kayong hinanakit sa gobyerno, mayroong mga pamamaraan. At mas nakakatulong ito, kunyari, kagaya nga nung kapatid nitong lalaki, yung lalaking Colyamat, anak ni Representative Colyamat, namulat siya na hindi pala dapat armadong pakikibaka, kundi ang pagpupulong-pulong, tamang
paggawa ng mga solusyon. So magtulong-tulong, hindi naman po pwede, 'di ba, na sa ating ilagay na lang natin sa ating mga bahay na pag may diskontento ang anak ay sasabihin niya, kukuha na ako ng kutsilyo at patayin ko yung tatay ko. Hindi dapat ganoon. Hindi dapat ganoon yung ating approach, kundi mas maganda pa rin pinag-uusapan, mas in all organization, kahit sa ating mga pamilya, mayroon naman tayong mga disgusto, pero hindi dapat tumantong doon sa patayan, sakitan, kasi that would be extreme already. Hindi na yun yung tama. Yan yung ating yan yung punto na gusto nating igiit dito sa mga grupo nito ng Bayan Muna, Liga Filipino Students, Anak Bayan, Alliance of Concerned Teachers, na ganun kayo, na ganito nyo minumulat na pag mayroong kamalian, dapat pumunta sa bundok at makipaglaban sa gobyerno. Sabi ko nga, hindi ninyo malulupig ang gobyerno sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Walang iba kayong pupuntahan. It's either you will surrender eventually or mamamatay kayo sa digmaan. And with that, hindi nyo ma-achieve yung gusto ninyo. Samantalang kung yung option sana natin is makipagdialogo, maging kabahagi doon sa mga binibigay na solusyon. Diba? Sabi nila, walang pag-unlad. Mayroon namang ginagawang mga daan, may mga construction, pero anong ginagawa ng NPA? Sinusunog yung mga bulldozer, sinusunog yung mga pison. So, ibig sabihin nito, ayaw din talaga nila ng development. Mali yung pinapaintindi nila na hindi nagsusolusyon yung gobyerno sa pamamagitan din ng kanilang mga aksyon. Pag-i-extort sa tao, hindi to nakakatulong doon sa pagtaas natin sa antas ng ating ekonomiya sa bawat isang Pilipino. Sa totoo lang, medyo kawawa talaga itong namatay. Medic pala ito, sir, no? Medyo may alam sa buhay ito at saka nakapagtapos maybe ng pag-aaral talaga. Pero yun, nakapasok doon sa NPA. Sir, yung inyong gustong sabihin po sa iba, baka pa naman matulungan natin sa mas timprano pa nga panahon, before anything else, sir. Go ahead, sir. Ang sa atin lang Action Bray, sana ang dami ng uhay ng mga kababayan nating Pilipino ang ganito. Sana last na nga ito Sa totoo lang po, Action Bray, hindi po ikinakatuwa ng bawat isang sundalo ang makapatay. Actually, marami pa nga sa amin ang dumanas ng matinding trauma sa bakbakan pag may namamatay, whether man sa amin na hanay o kaya sa hanay ng mga kalaban. Hindi madali ang makipagdigma, hindi madali ang pumatay, pero may sinumpaan kaming tungkulin. Kaya sana habang maaga pa, pag-isipan nating mabuti na ito ba talaga ang makakatulong sa atin. Sa tingin ko naman, hindi armadong pakikibaka. Sabi ko nga, ilagay na lang natin sa punto ng ating pamilya. Na tayo minsan na talaga ay mayroong gusot sa mismong pamilya natin. Pero hindi kailanman solusyon ang kumuha tayo ng kutsilyo, kumuha tayo ng baril at pagbabarilin natin yung ating tatay at nanay at mga kapamilya natin. Hindi ganoon. Sana matapos na ito. At ito naman, sana maintindihan din ng lahat ng kababayan natin. Bakit tila ngayon ang ating armed forces, ang ating Philippine Army ay talagang napaka-active in terms of information dissemination, in terms of giving all this information to the people. It is all because ayaw na din talaga namin ng digmaan. Ayaw namin ng gulo. Mas masaya sana kung mamuhay tayo na pare-pareho ang ating gusto at ginagawa natin ito ng sama-sama at ginagawa natin ito na may full cooperation with each other. Pareho naman tayo ng gusto siguro maunlad, progresibong pamayanan, and with that, sa pamamaraan siguro tayo hindi nagkakasundo. Pero sana maintindihan nyo na ang pamamaraan ng armadong pakikibaka ay maling-mali at hindi tama ang solusyon. Sige. With that, sir, maraming salamat po sa inyong time. Magandang gabi po, sir. Mabuhay po kayo, sir. Action Bray, maraming salamat. Action Radio Bacolod, sa lahat ng tawapakinig. Magandang gabi po sa ating lahat. Mabuhay po kayo. Saludo po ang Philippine Army sa inyong lahat. Yes, sir. Action Firing Line. Army Major Makaksyon Sinon Pandasito, ang spokesperson sang 3rd ID Philippine Army diri sa Region 6 and portion sang Region 7. Action Firing Line.
So muna, away miginman sa may nalipay, iya nga ti may napatay sa miyembro sang NPA, kagini anak pa sang bayan muna representative. Pero ti amo na galing, nagapangabay nga ti may ara pada sa iban, abi masi magtalang man ang landas sa hambal sang otoridad. Ti sa party sang NPA, ti masubo ini sa ila sining hanay. And amo na, kabay pa nga din nila magpadayon pa. Ang amo sining sitwasyon, kung may ara dira nga mag-inayuhay kita, kag maghangpanay kita nga, abi hindi. Action Firing Line. La 7:52, Action Radio, Philippine Standard Time. Diri sa ato ng bayan muna, ginkuhaan sang reaction kay na Action Alvin Graba, pero nagpamalibad sila nga maghatag sang komento. Ginarespeto, nato na. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay, dira lang kamuha, standby lang, kay ang aton sining bisita, amo ang konsihal sang Moises Padilla, naging aligar, nagpangkastigo sang sibilyan didto sa ila sining nga lugar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Bilang liwat sa mga utod naton si Tongboran Tuario Aksombray, good evening, watching live at Billy Arte Condominium. Liyog lang great Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan. Uy, nadula man, nagpisik siya. Ay, sorry gid. Homa Lomina, salamat gid. Lilia Taton, salamat man. Jin Oy si Sir Bray, monitor lang kami always ha. God bless. Alex Fuentes, M. Esmeralda Dolido, Van Ivan, good evening da sa imo. Adriel Bio, ano sakto na? Time is running, repent your sins to our God Father Jesus Christ, and He will save you and heal you and restore you. Salamat. Merly Dolido Araman Magallanes, Edilaus, Ginghe Dilicana, Roberto Lames, Teresa Oliveros, Alma Agravante Sabater, Digna Ilangos Gasalaw, naga-monitor man sa Binalbagan, Flora May Baculi Mirasol, si Ribatado Girly, good evening, Sombray, lihog tamyaw ila ni Mama Leonila, kag Papa Nonoy sa Don Salvador. Salamat kid. Wilson Tihana Guardario, salamat kid. Bilin Salao Aksombray, great ko lang ang mga barangay officials ng barangay Tangob sang ila successful nga suba held yesterday. Martin Aliling, Alex Montesa, Sombray, ask lang ko kung ang syudad nagadumili sa mga party-party nga kiwatan, ang mga simbahan ta pwede makakanda christening o konkasal, allowed ni sila kay may ara ko nakitaan. Allowed na sila under sa GCQ, pero kwan lang, observe lang yapon protocol. GCQ, patasubong lino, hindi tayo GCQ. Sige, check ko lang biliwat. Kaya daw nadula naman sa mind ko. Okay, sige. Jovi Monares, naga-monitor man. Virgie Olpinda, good evening, Sombray. Always naga-monitor si Lynn Holmes. Halong kagid permi Sombray, God bless you always. Salamat. Ivanisa Esperta Gilyang, good evening, Sombrayan. Support gid ko sa imo suggestion regarding surveillance swab test. Tama gid ka dapat. Pagka-swab pamuyong anay sa sunod kwarto hasta nga magwa ang result. Amo gid man na dapat mo. Good PM Sombrayan, watching Bago City. Marimar Kent Bulakha, Wanisa, salamat gid. Mags Hipanaga Salibio Panuela, good evening, Sombray, watching live from Rixan Security Agency. Greet ko lang all security guards and officers, especially to my general manager, Lieutenant Ricardo Santillan. Wow. Flora Mirasol, naga-monitor man. Vinram Roy Nab, salamat gid sa bago. Energy or Eneris Retip si Ravla. Kabudlay sa ngalan mo ba? Good evening, Sombray. Dapat amo ginaya samtang wala pang results ng swab, i-isolate anay kag i-restrict nga mga ma-expose sa iban nga tao, miski bala strict home quarantine lang anay. Gani, ano di ko kayo chindes ng ilang style. Dapat tapos swab test, dapat mo yung kamuda. Hulaton ta. Kung negative, wala lumbayag ka mo. Amo na dapat mo pang emote na iya nga mga kanta nga drama sang pag-ibig. DJ Jonah. RIP Idol, Dennis Richard Tiboroma. Torres Alex, mayang gabi, Action Bray, salamat.
Pinky Honto Pilye, good evening Sir Bry, always gid tune in nga. Gid ang Pilye family sa barangay Tangob sila ni Kaisel Fort, Renzi, Tintin, kag Dayday, also family Hunto. Sa La Carlota, barangay Hagimet, God bless Sir Bry, salamat. Joylen Sumadja Araman, Eliterio Parcon Dayon. Action Bry, good evening, monitor lang kwa. Rami Villamarso Araman, Ken Dokto, salamat gid. Monitor lang Tangob Natavio family, God bless. Salot sa AFP, hambal ni Pogi Jose. Gliezer Barcelona, good evening Sumbray. We're watching live at FB right now. Happy watching Nanay Led Barcelona and family, God bless you always. Alunan Zuset Junior Mainit Trihon, salamat gid. Tricia Faith, good evening Sumbray, always gid nagamonitor from Valladolid. Liog lang ko tamyaw sa Castel and Hapitan family, more power and God bless. Jobert Hirsaba Camagos, pakigreet lang Zeus Dog Cage nga nag-shot ginagmay kay Nonong Junior Salas. Kung paobra ka mo balay kay Ido, just text me or pangitaan nyo ang Dog Cage kay Arada. Maka paobra ka mo da barato na tahom pa ang trabaho. Edgar Tanaya, naga-monitor man sa Candoni. Ram Jard Action, I hope peace will reign once and for all. Gani man. Ibab ZJ Ram Ali Barot Bersil. Yung gabi so yung naman tingala ko gid. Naga-monitor subong sa Commonwealth Quezon City. Baw, nahidlaw ko na baladay sang Commonwealth na kay ginalakat ko lang na sang ligligad ko, di ko katultol sa Manila bla. Halin sa circle pakadto da sa may batasang pambansa, makadlaw ka sa akong day ay no, ginlakat ko lang na. Saling ko duman banaw to cruising ko maliskis lang nimo. Jerry Hilogo, sorry, hindi ko katultol bla. Kaya mga bases to sa unas Manila, mga dalan to, saka panaog may maagi sa babaw, maagi sa dalom. Ning ko kung lakton ko, hindi ko matalang mo, lakton ko Hindi, katultol ko puli. Jerry Hilogo, good evening, Sumbray, watching live, Barangay 3 Hinigaran, shout out lang ko kay Dandan Lanada. Eddie Jones Kalinaw, good evening, Sumbrayan, more than happy and enjoy watching from Clark, Pampanga. Happy listening to Kalinaw family sa Bacolod City, God bless, check attendance lang, Action Brian. Almira Lim Malazarte Araman, Maria Loisa Artizano Iligan, Tungburan Tuario, Action Brian, good evening, lihog greet lang, Joven Panes, Tito Nonoy De Leon, Sam De Leon, kag Choy Noel De Leon. Salamat. Hindi na itong iban. Edward Makute, nagamonitor man, God bless. Rose Bilag, check attendance lang, salamat gid, naga-check attendance sa sila. Ophelia Galero RC Araman sa Isabela, Julius Pasco, idol gwapo, buhok na ba mayong maayong satanan watching live, maayong gabi iguro to, no? Sige, standby lang ka muna ha, hindi lang mo mag-idog kay pagbalik natin, may mga pasigabong pagitang mga balita para sa inyo. Last 8,
Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:07 na. Gina-endorso nato na sa inyo pangis mo. Action Firing Line. Ito may ara kita sang inabalang oil deregulation law bla na nga ang gobyerno hindi makapasilabot damo ni kasubo sang Pilipinas Action Oliverno. Ang gobyerno tano makapasilabot na guro kung isa do kadako man ning papel sang NPA man nga palukpan ni mga kompanya bla sa mga kaya gobyerno to hindi katapdas na ipagit na sa NPA da kung isa nga ginapasibangda nila NPA bla kung gali kay gumurahon gwardiya glito yang way masulduhan. Last 8:10 aton sini nga pagpangalagad. Sa nagligad nga Biyernes ang gabi, may na interview kita diri, no? Ang ngalan si Roberto Capistrano. Isa ka pumuloyo sang barangay Kadri kundi ka magsala, banwa sang Moises Padilla. Ang iya sini nga aligasyon una, ang iya asawa gin swab test ini. Pero pagtapos ang swab test magkaaksyon ng asawa sining biktima nagpadulong sa isa ka lending. Kag nakitaan sang barangay kapitan. Ang kapitan asawa sang konsihal nga nagkastigo sining nasambit nga si Roberto. According kay Roberto diri, ginpakahuy-an ang iya asawa ni kapitan didto sa may lending to nga lugar nga nagakuan sila damo tawo inabalang ginswab test ka tapos nga galagaw ka diya gin approach abi nga daw hindi guro na nami ang pag-approach bla. So nagpauli ining nasambit nga asawa sang biktima nga huy-huy ang abaga kagalain ang buot nagwa ang result negative sa COVID-19 ining nasambit nga asawa sang biktima. Makaligad ang pila ka adlaw, baw nagkita ay gid ining asawa sang biktima kag ang kapitan ti daw gin muno yaman todo gin sukmaan yaman sang ginhimo ni kapitan sa iya didto sa may damo to tawo sa nakit-an to sa abi mo, ba? Kag nagsinabtanay mga kakon. Action Firing Line. Nagsinabtanay. Ja panahon nga ina pag sinabtanay,
ang kapitan nagpanawag sang pulis. Ini aligasyon ni Roberto Nagpanawag sang pulis, ining asawa sang biktima nagpauli sila balay kay naghambal nga nagpanawag pulis si kapitan. Action firing line. Ining biktima nga si Roberto magkaksyon nagwa sila puloy-an kag liog ko distance gamay aksyonan nagasulod na. Kag nakit-an niya nga ining si Konsihal Fred Bangkaya ang bana sang kapitan. Ara to sa lugar kag nagapulo pamangkot abi, no? Nagapulo pamangkot sa natabo. Naglabay-labay tong si Roberto nga ini, ining na-interview na to na biktima. Kag nagkomprontahan na gid sila yan ni Konsihal. Sa aligasyon ni Capistrano, Roberto, nga nagasinggitan ining si Konsihal, nga ginabunggo yang iya sini nga dughan. Kag daw inablang kada istorya daw ginadot-dot yang kogalingon niya sa sining biktima nga ini. Hasta naglabot sa punto nga may natabo nga tapungol sa nasambit iya nga biktima mga kaksyon. Naghululubag ang nawong sang biktima mo. Naghalalabok. Kag daw hindi nagpakurasyon gid kag nagpablatter sa pulis. Hindi ma-contact actionan ang number niya. Gatawag kami daw sa SB member Fred Bangkaya, sir. Sa imo sinimatiniyon, basi naga-monitor ikaw, nagapanawag kami da sa numero nga gin istoryahan na man ta kaina, na sige. Ti gusto taman kuan sang side diri si Bangkaya ang SB member nga ini kun ano man ang natabo, in fairness man sa iyabla, para mangin patas lang kita diri. Actually, halin pa sa nagligan nga adlaw aton nga panawag sa iya. Ti daw ka kuando alang guro but this afternoon na istorya naton siya, no? Kag pasalamat kita nga masabat siya subong nga gabi. Aran Action Oliver amo na. Okay. Sige. Masabat siya subong nga gabi kag ihambal yaman ang iya sini nga side para mabatian man sang pumuloyo dira sa banwa sang Moises Padilla. Action firing line. Kaya nagligad to, yala to tanan sang victim, no? Sang biktima. Subong makaistorya na kita sa ginatudlo suspitsado. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Sangguniang Bayan member sang Moises Padilla, si SB member Fred Bangkaya. Sir, good evening. Sir, good evening, sir. Action Brian, sir. Brian? Sa Action Radio Bacolod. Sir, good evening. Sir, i-correct ko lang tsaktong pangalan mo, sir, no? Fred Bangkayang. Fred Bangkayang. Bangkaya. Sige, una sa tanan, sir, salamat gid sa imong mga time nga ginapain mo diri sa Action Radio sa mga gabi. Halin pa nga adlaw, ligan nga adlaw pangita namon simo kay at least makahatag ka man sa imong side. Una-una, sir, pasaysayon ta na lang ka sa kung ano man ang imo sining side sa mga allegations nga ginpalayag ni Roberto Capistrano. Kilala mo sa sir, ano? Kilala, yes, sir. Ano, sir, saysayin na lang kami abi, sir, sa Action Radio kag mga listeners na subong sa online kag sa radio mismo. Sir, ano gid ba lang natabo sir? Sir, antes connection mo sa bata, pwede ko na kapangayo may yung gabi sa among tumuluyo di, sir? Go ahead, sir. Sa aton nga pinalangga nga miyo sa aton Vice Mayor kag kaupod ko sa konseyo sa mga kapitanes ng 15 ka barangay sa mga konsehal sa tanan niya pumuluyo nga nagka-tune in subong sa Action Radio. Ngayong gabi sa inyong tanan. Sir, ang plastada bala, sir, ang ginalinan di sina iyan niya sa babae away mong iyan ni Kapag ni Elgin Capistrano. Party na sa pag-swab sa iya sang last October 15. Tigin swab na siya ni doktor. Siguro base ko wala lang ko kabalo nga gin-swab sa ni doktor. Di sa pag-swab sa iya ni doktor, di sa iya aligasyon nga wala man sa kuno gin-inform ni doc sa proper nga protocol. Siguro ako ya hindi ko sir magpate kay si doktor ya stricto na sa mga amo ng bagay. Okay. Gin-inform niya gid niya kagkami na ginapalo ya gid kami na di sing pagtapos niya swab
Kaya tungod nga ang ibislaken di sa magsakay sa isang barangay nga salakyan, gusto iya get private car. O sige, okay, wala problema. Okay. Pag-abot niya hari na sa banwa, sa poblasyon, naglakat sa life bank. Kay may nabayad sa tapos may release ako, no? Okay. No, pagkakita sang Amon Bihert, mga BHW, gintawag sa pagtawag siya ginabalansa nga jing ari ka di nga na bago lang ka na swab dapat mapuli ka. Di siyempre siguro nag-insist nga bago lang ko na swab wala pa man akong result. Tidong ginapunto ya bala nga wala pa result ya ti pwede pa sa kalagaw. Kung bagagin sa way sir sang Bihert sang barangay ninyo dira barangay ano sir Kadre no? Oo, Magalyon Kadre. Magalyon Kadre. Okay. Oo. Tig-insist gisa. Siguro lagi sa magpati sa Munya Bihert, pabalo sa mga Bihert sikap. Amo to nga sikap, nagkatuman to sa Life Bank. Aha. Oo. Pero wala yung sikap na nagbura-bura sa according sila yung mga statement na nagbura-bura. Kaya ginabalan man sa nikap nga, jing ari ka di jing bagulang ka swab. Di dapat mapuli ka. Di nagayo sa kunog, insis kasi ngayon, nga mabayad lang ko, kaya maparelease ko dayon sa akon nga loan, bali release ako namang. Tising ko yan, digit pwede. Kaya mapala Castellana ka pa, kaya di sila Castellana pa nang nila release. Hindi digit pwede, kaya swab ka. Kaya amo to, nga medyo nagpilakanay sila guro masakit nga tinagada, nakapilak si Banjing, o kung si Kapula man ko ka idiyagit si Dra, amo to nagpuli siya. Everyday na sir, sa pag-quarantine niya 14 days, ginamonitor na siya sang mga BHW tamang ginakuan sa temperature, ginakatuan ginasagapon. Okay. Ti nagkapandam na nasa daan sa mga BHW nga wala pa kami nagtapos sa isang bastos yung kapitan. Kanya wala pa kami na nagtapos ay. Tido mga amon na bala sir nakabalo naman kami sina kay kapanugid man ang amon mga BHW. Okay. Wala na yan ni Captain Mind. Bayan lang ikati siyempre iya lang naman na sila boss ang latyagon sa natabo mo. Sa tong last November 24 sa hapon sa gabi. Nagkobra ko sa salakyan ko bilog adlaw mo. Medyo lapyo-lapyo gid. Gisugo ko ni sikap nga mabakal to bisang humay kay pamawon ta kay ang amon nga panyapon wala pa na himos. Siyempre masako man kami. Amo to nagbakal sa sang humay. Pagkaputig to sa simuyan, wala lang ko kabalo kung sino ang nauna sila, si Banjing o kung si Kap. Amo ni si Banjing, amo ni si Elgin. Amo na yung asawa? Asawa? Oo, ang asawa ni Roberto. Sino ngalan ni Kap ni SB member, sir? Omega Bangkaya. Omega, okay, sige. Oo. Pagkabakal na ni Kap, si Elgin Capistrano, yari man sa ulunan ng gawang side. Si Kap yato sa simuyan. Di kapabati-bati na si Elgin sa mga kung ano lang napabati-bati. Kaso lang si Kapi wala nagsapak siya. Mula nagpapikto si Kapitan. Kaya di siyempre wala man niya kuno ginaminsyon ng yung alan mong. Di wala yung ginasapak si Banjing. Siguro wala lang takabalo kung ano ang iyatin tuyo. Kag hindi siya guro kautom. Kaya daw tabayan ng sanika pula sa ginasapak. Nagpalapit tuya sa sumayan. Kag nagbakal. At pagpalapit niya, nagambal sa dahil nga ari na digliaton bastos na kapitan. Pero mo na balang lakas ang istorya, sinisabat mo lang ganin sikap, kaya nga, ding dugay na, ding ano pa na ang istorya, man dugay, tapos na. Kung bagagali, sir, klaruhon ta lang, ining babae, nga asawa sa nakasang biktima, nagpalapit gito sa gali kay misis mo nga si kapitan, kag siya gito nagpadulong gito gali, sir, damo sina? Oo, mo ginayang matuod. Siyempre, naglalisay na sila. Hindi na gusto si Kap nga maglawig padang linalisay kag magbinastosanay sila kaya siyempre kuluya na nga sa Tianggi, sa piyak katubang may Tianggi man. Di nagpabor na lang si Kap nagpuli kag mapatawag sa kuno pulis kaya para mapulisan, para maklaruhan ang punto, maklaruhan. Okay. Kung tinagpuli si Kap, pinatag yung sumay sa kon, nanugid siya nga muna, niya mapatawag ko na yung pulis. Nawag sa cellphone sa police station. Pagsabat ng police station, wala sila available ng salakyan. Tungod niya ang patrol, at tuman sa piyak na barangay, nagresponde man. Tinagambal si Kap nga, sige, makadto na lang ko madala na lang ko salakyan. Amo to. Paglakat ni Kap tiya sa police station, ang police gali nagmotor na lang. Dito nagrekta sa barangay hall. Okay. Pag
abot sang pulis dito sa may barangay hall, may tanod na dahil siyang adlaw gabi dyan nga duty mong nagtawag sa radyo ang on duty nga tanod. Kag ako nakasabal sa radyo. Kapangita kay Kap nga gambal nga ang pulis ato sa may barangay hall. Singko po latalan da ang pulis, itawagan ko lang si Kap sa cellphone niya, rin na di ang pulis. Amo to itawagan ko si Kap. Pagtawag ko kay Kap, singko rin na di ang pulis sa may barangay hall, rektahin na lang. Oo. Pag tapos nga naggrita si Kap, ako yan ikaw, ako yan gani sumay pinagpoyuway. Nang ako nga, singko maabat ko sa may barangay hall. Wala pa ko gani kilis, ga-short lang ko sang ligarter kag may saytihon pa gani akong bayo. Nagkadto ko to. Paglakat ko, nakita ko ni si Mr. Roberto Capistrano nga nagagawa sa gate. Di ako wala man lang kuya nag-mind. Kasi siyempre hindi manaya mo naway mo. Hindi manaya sa mga babae. Kasi siyempre mariglo lang manaya. Di wala gagi man lang kuya. Ang isang paglapit na akong sa siyang ginamera no. Kay magyan ko ganyan magkadto sa barangay hall mong. Nakapinsar ko nga mangusisa ako anay. Mangunsiho ko kung ano ba lang tuod na natabo. Maganda nag-imbestigar ka man abi. Oo, nag-imbestigar ko. Kasi si client man nagolpe lang tanga pinatasawa tanga basi sa layat pa kung pwede ta pa masaway kasi siyempre yung client man. Amo to nga namangkot ko sa kamera. Sin ko day ano ba lang tuod na natabo di. Kung wala ko gani ka-mention sang name ni Kapitan, nag-mention man sang name ni Elgin Capistrano kaya pamangkot ko ano ang tuod na natabo di day. Sa nag-istorya na to si Mera, ang tagiyan sa Tiangging nga nagabrigya sang Siumay. Wala ko yung kabalo nga si Roberto Capistrano, nagsunod na yung gali sa sakon. Pagsunod yung muna, nagapungko ko, naglapaw na saya daw mga isa or dua kadupa na sakon. Wala man lang ko yung nagmanin kasi siyempre nagagay man sa wala mo kabalo kung din siya magadto. Naglibot na siya gulpe. Paglibot niya, balik ako kagin singgitan niya ko, sitaya ko nga, gano ka di? To singgit kita to do kano kading nga tapong sisa kading ang ginsabat ko lang aksyon na siguro client mong sisa okay siyempre ga pang sisa man lang kung anong motor niya tabo mo kay base sa lasang sawa ko ti ma-correctionan ko masaway ko pa sa pamula na ang punto ko singgit na siya mo singgit nga di na pulis mo ba't ko patawag ka pulis di na pulis mo ko ato gani sa barangay hall sinyati tawag ka to pulis mo kay wala ko nadlock. Amo nang ambal niya sa ako. Pinay na sinasusulit nga wala sa nadlock sa pulis. Ano man tanang ako niya, anong kay matawag mo lang ko. 5 tisig ya. Tawagon ko to, ang pulis. Pag tindog ko matawag ko sa pulis, na talikod ko tanay. Kaya matalikod ako malakat ko ya. Sininggitan niya ko yung gulpi. May ko sila nga hinahinay lang nga loudspeaker pa. Grabe yung makadutun lang niya sa singgit niya. Opisyal ka nga, obra mo pangawat. Mga kawatan ka. Siyempre doon nakibot ko sang iyang ginambal. Kaya pinsarabla sa kadugayon kung nasa barangay, sa iski chairman, duwa ko ka-term sa kagawad, duwa ka-term sa kapitan, nagduwa naman ko ka-term sa councilor. Duwa mo na mabatian ko nga istorya, bala. Ito kalain sa side ko. Nagbalik ko siya kasi mapamatudan mo, may ebidensya ka. Oo, pangawat, obra mo. Duklain din sa pamatyag ko. Medyo lapit na ko siya, nag-close na ko siya agwa. Nambal ko sulit, abi. Ito sulit siya, po dala tiklod sa akon. Tiklod niya ko. Diba, ginako yung managani sa inyo, tubod na tiklod niya ko. Ginano mo ko ng kagalingon mo to sa iya? Wala. Naglapit lang ko. Nakita, pagtiklod niya sa akon, siyempre kita ko na siya dahil niya may gabukol sa wak niya. Wala lang ko kabalo, hindi ko may didipay kung ano itong gabukol sa wak niya. Sundang man to, kung armas man to, kung ano itong bagay. Basta nakita ko yung gabukol sa wak niya. Amo to pagtiklod niya sa akon, siyempre, sir, may nervyos kuya mong. Hindi ko gusto nga kuya maunahan. Good line na niya. Kung mauno siya to yung gabukol sa wak niya, wala ko to kabalo kung ano to. Siguro pinsaman ko, amo to nga pagtiklod niya sa akon, sabay ko sumbag siya baba. Hinay lang na ganin sa baba na napilas na ganin sa sulod niya sa bibig ya. Unto lang na siguro, kasi siyempre unto. Pinadispan pa lang to akong sumbag ya. Di galing kay Gakson siya nga daw mabato pa sa may gabukol ng sawak ya. Sige pa sa kunsunan ko sa sumbag sa mata. Amo to sa kag nagapasa kag natumba. Tumba siya. Oo, tumba sa. Muna to nakita ko kay dinalaga niya ang pulis pakato sa amon. Ti pagabot ang pulis niya gani nagpabangon siya. Ti amo na to tabo.
Kung sa iya, ganyan aligasyon, may bodyguard ko kuno kagin, pulihan niya may kagapos pa kuno siya. Singkula, ako niya ginako ko na, ako lang na isa ya. Okay. Siyempre, amo to natabo, sir. Puli man lang kuya kang nagilis, kasi ko balaan ko problema mo. Yun na, balaan ko lang nga problema. Nagilis na ko to, naglargo na ko, kasi ko kung mamdalong kami sa police station, siyempre nakilis na ko. Sila na yung nalakat. Ang duwa ka pulis nagpabilin sa akon. Kaya ginulat ko kasi tambay nila ko basi kung hindi ko maglakat sa police station. Kaya ginulat ko nila nga makagawa ko. Kasi siyempre naglakat na ko. Kung pag-abot naman sa police station, wala pa na sila. Kaya ato sila sa sentro na pa-dressing. Siyempre kayo may pilas ang yung babakagang mataya. Kaya mo to nagpa-dressing. Pag-abot naman sa police station, wala pa man kami dayon na entertain sa police. Kaya ang investigator nag-drive pa sa patrol. Halin pa sa may bakulod nag-inquest. Di pag-abot, ara naman sila, timing naman nga nakatapos sa dressing, tawag kami sa disofficer kagin istoryanay, wala pa na-record, istorya kami anay nga duwa. Natubangay kami, ara man ang sawaya, nga po niya sawa, susunan. Pag pa mga mangkot sang disofficer sa mga interview kami, gunusisa kami, i-gulpit yung nagsalot ang saway, kag musili nga, hindi ko yung magpati, ang amo ni matabo sa bana, kuya kung wala nyo ginpulihan, action do gina-insist siya gidya nga bin kastigo bin pulihan sa mga bodyguard wala ko ya tod bodyguard wala ko ya na sang may nagpuli ako lang gid na yan nagimo sina yang mo to nga doon hindi kasi magpati siya pa ganin na gambal nga tino gusto mo mariton na bota da sa sagwa bugar ya ti amo na tong sitwasyon sang bana siya pa yung mangangkat siya pa yung mangangkat sa ako niya mariton na bota sa sagwa ti to na sa aligasyon niya nagambal ko payuha anay siyempre amo na tong sitwasyon sang bana mo susulan mo pa nga mariton na bota siyempre payuha anay si Dukla ay bala ti ako to nga tao lang man tapos sa batyagan ko matong sakit man tong ginimo ko siya tang bukol matay mo siyempre siya yung asaway dapat yung bala niya banay kung kay ipo sa lang to kanita ni banay kay doon sakitan na to yung balo niya pang mariton na ba tigaw mo na bala aksyon ang natabo simpre ako niya nako ko na yang nakasumbag kuya pero nasumbagan ko sa tungod sa sinakit sakit nga mga tinagakap titod niya pa kuya kung wala naman ko tani gintikod siguro wala man lang to tani kasi tikod niya pa ko mong ako dan niya gawa dipinsa man lang ko sang lawas ko kaya tingin niya dipinsahan ko itong kabukol sa wakya kung wala ako balo kung ano to Anyway, so sir, I understand daw sila may plano to sila to file a case against sa imo kag mapa DILG nakabaton ka na any information regarding sini? Wala pa man sir, actually wala pa. Ako ko willing man ko magatubang sir kung ano gid man ang mga kaso ni file nila sa akon. At isab kun ko man sir kay siyempre wala ta man naging deny, mo ta man ang wala ta na bangon ko lang na. So, ikaw, saan ka nagpa-blatter ka man against them? Oo, nagpa-blatter man ko. Kaya pagkatapos niya pa-blatter, nagpa-blatter man ko. Anong imo yung allegation against sila, Tuya? Amo nang ginambal ko, sir. Amo nang ginambal ko. Amo lang ginawala naman ko. Nga daw, ginsinggitan ikaw, ginhambalan ka nga kawatan, amos na? Oo, kagintiklod niya ko. Wala mo ginapunggan, sir, no? Ang imo nga silabo, sang kagalingo, no? Pero tino, masakit, ano? Oo, sir. Kung butang tabi, sir, kung bisan sinuman, guro nga tao, ang balon sa ngamusin na, gintiklod pa, siguro, ako ginbugin, ano ko mong, bin tao man tanga tao mong, tod nga opisyal ko sang banwa, hindi man kurubot. Okay. Ikapila mo na nga term ganit sa bong, sir, sa pagkakonsihal? Ikadua nga term. Number ano ka ganida, sir? Number 3. Number 5 ko. Subong number 3 na. Number 3, So ikaw, sir, way kaya plano mag-file kaso sa ila like sa mga words nga gingamit niya against sa imo? Actually, sir, akong siyempre respeto mo ko yan. Nagagi ko yan sa barangay. Kaya di kami yan ay masitulay kung siyempre mapasumon ko sa iya para pamangkuton ko man sa kung ano gidyabi ang gadgadya yung iyambal niya na sa ako niya. Aside sa natabo sining swab testing nga ini sa misis niya kag sige misis man kapitan, may previous abi may mga away-away na kamo ni sir nga daw ka personal abi sini? Wala gid sir may man sa mo na ang magulang na ganing nga teacher migo ko gid na wala man nga wala kami sang ginawayan na amo man lang isubong natabo yung amugid niya. Gani man no. Anyways, sir, kabay pa next time bisan guro ka bugat likaw-likaw kita public official kita galing kiti tapos naman intindihan ta man emotion mo di ginaton mapunggan sometimes
galikit mo na, no? Di taman mapulong gid ang nga sitwasyon. Dira lang ko asta sa interview at least tonight napapalayag ko ikaw sa imo sining nga side naga-monitor subong ang almost 80% sang Moises Padilla ho kay nagahulat gid sang sabat mo sir kaysa nagligad to do sa iya to tanan. Anong gusto mo ipalabot sa mga taga Moises Padilla nga nag-trending ang imo sining nga pangalan kag medyo nagpangastigo pa sir? Go ahead sir. Ako niyang mapalabot ko lang niya sa Pumuluyo, isang Moises Padilla, ti siyempre nakabasabat naman ko ya sang ako niya side. Kamo na lang niya kabalo magbasi-basi kung ano gibi ang matuod dara. Kag ako man gani sir, gusto ko man gani sir nga kung mayaraman kamo sa mga personel nga gusto man mag-imbestigar diri sa among nga barangay. Ginayo ko man kamo sir nga para hindi lang iya side, hindi lang man akong side para usisa nyo man, maimbestigaran nyo man diri kung ano gibala ang aktual nga tabo diri ari sa nakakita gid actually sa mga bystander kag sa tagiya sa Tiangge. Ako ya sir open ko ya sir, wala ko inadlok nga mag-imbestigar kamo diri para mabalaan ta gid ang tutuod nga natabo. Anong personality ni sang ni Juan man ni Roberto man sa inyo paglantaw da sir? Sir, siguro ako sir no comment na ako sir kay very ka personal na gid man na siya. Pero kung gusto niyo gid mabalaan sir kamo lang dikadto ko mag-imbestigar sir. Sige, thank you gid sa invitation. Makadto kami kinahanglan ara kagid sir makita ita. Sige, okay sir. Okay sir. Sige, dira lang ko asta danaya at least mabati ko tanan-tanan. Ma-try gid ko nga makakuha anyone nga makasugid kung ano giblang natabo dira kay subong kon pamatian ko may punto sa piyak, may punto ka man. Nakastiguhan mo gid dito pero nabuyayawa na singgitan ka man gali, no? Piyak kag piyak na may aragid sang diferensya, no? So kag natiklodan pagid ko yay. Natiklodan ka man may lang kay nag balitok sir no, kay man natumba no. Dako ka man ayhan sa iya. Ay hindi sir, medyo gamay ko sir kumpara sa iya. Oo, gamay ko siya. Amo to galing medyo nakapanghagyat sa sang return bout gali or padayonon ta kay dako. Pero porte ka sir no? Ano malang agi ni Manny Pacquiao sa agi mo man? Porte. Siguro sir, ang atong pormiro kung sumbak ti daw hinay lang gid mo to dispanta lang man tanay galing kay siyempre nagdipinsan ako sa kugalingon ko gintudo ko gid man ikaduay. Porte man. Sige. Sir, Bangkaya SB sir, salamat gid si mga time may gabi kag mabuhay ka sir. Halong ka mo da sir. Kabay pang inyo ni nga problema kuan nyo niya, matadlong na kag mabalik ang hinirupay nyo da bilabi sa may nagkalanabo na sir. Salamat. Sige sir. Amo ginasir kina pangamuyo ko sir para taway na ng pagsinalayo tadi sir. Salamat sir, mabuhay ka sir. Thank you. Sige sir. Okay, salamat. Firing line. SB member mga kaksyon na Fred Bangkaya, salamat gid sa imo sa pagpa-interview diri sa Action Radio Bacolod sa pagsalig diri sa aton. Action firing line. Aminado si Bangkaya nga nanunuan niya gid sang hindi kanila mo kundi habyog gid Jackson Oliver kay ang no do hindi tiya mapulo pirsa mo. Ang una ko no hinay, pero ang padason amo na to kuno nga daw gingamit niya ng iya sining power punches blang ginatawag blaw. Ang pang gabi na gini. Imagine mo tong mga guyatos ang tinapungol kit anya man to gina sa live tadi ha. Action firing line. Porting igo mo, no? Anyways, amo na ni galing ga monitor si Bangkaya, suliton ko lang. Next time hindi lang kay si SB member Bangkaya kundi iban dira nga mga public officials. Kuan gid tawag naton magpahanunot kung kaisa. Pahanunot gid kung kaya pa galing kiti masakit man ton nga hambalan kay mo kawatan kay mons gobyerno. Action firing line. Diri gani sa konsehos Bacolod mga SB mga konsehal tinapungulay dira pa mismo sa ilagan nga sesyon. Inaya mga porte na nga mga tao man mo. Tampaan ay mo nga bigura muson. May lang kay ara to suna si Councilor Carl Lopez. May nagasinyas to ya cross sa tunga mimo nga amin ya. Action firing line. Ining si Bangkaya kag si Roberto way gid sang may nakapugong ti ara naglabutanay gid no. Kabay pa nga matadlong na nada no. Kag next time sa mga public officials naton kuan man dul distansya man labi na gid kun elected official ikaw hindi ka man magsulong man to sa mga lugar nga way ka man sigurado man tuod kay hindi mabalaan ang giho man sa ibang nga tao labi na gid ko may ara na sang timatima. Action firing line. Elected officials ka mo, so subject ikaw sa ginatawag naton criticism. Itong pagambal nga kawatan ka, aside nga allegation ato ti pag-criticize ato sa iya nga amo nagaling abilidad mo na. Tanan
Ti masakit gid man to. No? Anyway, salamat gid sa duha nga nagsalig diri sa Action Radio. Nabatian ta. Let the court decide kung magpay-filay gid man kamo kaso dira. Sige lang sir, bangkaya sir kay tingwaan ko gid makakuha da sang inabalang suna libre iyang bystander. Action firing line. Sir El Rey, no? Kay base makapulot man ko da sang makahatag komento di pro bangkaya man o kon pro Ruperto man to, tidaw kaway mangyapon pulo sir ang aton nga investigation, ha? Action firing line. Sige, grabe mga komento diho. Sige, basahon ko ni karon ha. Last 8:37 pagbalik naton, damo pa kita istoryahan pero mabaligya ko na sa inyo. Action Oliver, gamay lang ni sang life extend. Firing line. Pagbalik ko, damo patabalita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Kabilang sa kay Elnora Castellano, good evening Sumbray, idol. Always watching live, Suntal Villas, pakigreet lang palihog sa akon pamilya sa Manapla, Estilo, Castillo, kaghalong sa akon idol nga gwapo, keep safe, God bless. Ay sa Aurelio, sadya sa Magalyon, Ramona Azero Arama, naga-monitor sa Barangay 35. Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man, more power and God bless man sa imo. Vicente Samiliano, Action Brian, kilala ko na si Kapitan kag SB Bangkaya buot na sila kag ginahimo nila obligasyon nila bilang opisyal sang barangay kag sa banwa sang Magalyon or Moises Padilla kag sakto gina si SB Dimpol Bangkaya. Action Brian, salamat gid ra sa inyo. Araman si Emma Yanson, salamat gid. Ay sa Aurelio, mangkutonyo na lang ang mga tao nga nakakita sang natabo. 100% 9 out of 10 kay SB maapin. Damo di kasaho katikalon kapistrano. Dennis Richard Tiboroma, kasadya sila. May pa-return about pa mo. Mabalbala na sila liwat ya. Ay sa Aurelio, kung ako sa chinilas ni SB, pasalamatan siya. Inumulang na bato niya, hindi bla. Damo kakilala kay Kapistrano nga tikalon man gid tanan nga tawo sa barracks. Guro man kuton mo mauugid guro tanan katikalon niya. Tubong ban at Wario, good evening sala pana sang tao SB tani ula mo gin sakit baw nag-opisyal ka pa kag wala pasensya. Kung ako taga Magalyon, mayo kung mabuto ko simo proud ka pa nga may gin kastigo ka. Pero ang mga kampanya gani damo mabuhi ang patay sang sugid nyo para butuhon mo hinaso. Rosa Winner Araman, ay sa Aurelio damo tao nakabati singgit niya na kag ang ginastorya ni SB amuna ang tuod nga natabo. Phoebe Achibar naga-monitor man Islaw. Lito Secundes, maing gabi Action Brian, monitor from Case A, salamat, God bless. I believe USB Fred, salamat. Romy Agsam, Tikalon B, ang isa naka-auto lang, real talk. Glenn Bonier, good evening, Sombray, pa-shout out Bonier watching here, Army Compound, Camp Alfredo, Montelibano. Ay, din sa din gani. Dira, salamat gidra sa inyo, ha. Maria Luisa Austria Babalio, thank you sa pagpasabat. Yes, kita diri amo ginaobrata. Good evening, sir. Ask lang ko kung pwede makasulod ang taga Iloilo Province sa Murcia, especially sa Sipak Murcia sa reason nga magkuha sa mga gamit sa akon bata sa school dormitory. Iloilo Province ka, kuan ka ginto, duma-quarantine ka gid guro kay, pero pwede na kasulod pwede kasulod no? Inday Blaza Araman, Joyce Tortal Flores, listening, good job your program, salamat gid. GN Sky, good evening, Sombray. Greet ko naman family Gianan sa Gardenville, Tangob. Sila ni Grace, Joseph, Nemia, Rose kag Glenn. Salamat gid sa imo programa damo. Gapa
napabugtaw da nga mga problema tadi sa Bacolod. More power and God bless gid Action Bray. Salamat. Ay sa Aurelio, wala man rason SB Fred nga manumbag kung wala siya ginpainit sang isa. Jerry Azero Araman, sala-sala nga storya gagwahaw. Ay sa Aurelio, yato aligasyon sang victim. That's why nga ginpasabat ti si Bangkaya, ti subong na tadlong na. Datadlong sa inyo pag-insindi sa pag-aplayag ni SB. Ha? Jocelyn Libo on Dispoho. Giselle Katigan, good evening Action Brian, watching here La Castellana, greet ko lang all family Katigan nga nagapamati sa imo right now. Salamat. Merla Gonzaga, good evening Action Brian, monitor gid kami di Barangay Alhes, stay safe, God bless. Vanessa Mayo, good morning Action Brian, more than Christmas is just around the corner. Happy December 1st everyone, let's welcome 2021 in advance, stay healthy, stay safe, and God bless. Salamat, God bless. Grace Smith and Cousins, good evening Action Brian, watching Manville Royal Subdivision, God bless. Alma Agravante sa Bater, thank you Action Brian sa greetings, keep safe anytime. Cherry Love Caniedo Ribatado, watching here Hong Kong, tamyaw ko da mga Ribatado sa Barangay Bunga DSB, stay safe and God bless Action Brian. Pariente ko na Ribatado. Julius Pasco, salamat sa pag-monitor. Sige. Okay. Rizalina Alvarez, watching here, Minnesota, USA. Keep safe, God bless. Jerry Hilogo Araman, ang bukol sa kilid armas, hindi. Ano to ko, no? Yen Hodge Templado, yung gabi Action Brian, greet ko lang si mama kong buutan, happy 61st birthday. Hostiniana Templado, Escalante. Correct sir, Aurelio, salamat. Lilia Taton, good evening, nag-monitor man. Venus Jane, good evening Action Brian, greet ko lang mama ko Liberte Beniten Ubaldo, sang happy birthday, pero migid siya gapamati sa inyo. Salamat. Ferdinand Aguirre, Action Brian, dapat may priority project na ang magalyon nga boxing ring. Tanda, pag sa Ferdinand yaw. Rocky Nava, gapamati man ko di sa Erorico. Ay, sinong Rocky? O, kumusta si tatay? Si Tatay Naba, mga akon nga idol ko tong Tatay ga Guardia. Kumusta sa Tatay da? Yung gabi, kaya nabasa ko na. Regards lang ko kay Tatay Naba. Hidlaw man ta ka Tatay Naba ba? Buot ka si Guardia Blau. Huwag ka katulog. Bugtaw sa tanan nga oras. Paghambal ko, preparar kay may hold upper. Grabe. Singgit man sa, preparar man da. Kaya manyaga ta ya. Sadya sa Tatay Naba up dun eh. Si Mitch Legacy, good evening Action Brian, mangkot lang ko kon quarantine ng OFW, salamat gid. Oo, gina-quarantine ng mga OFWs mag-abot eh. Normal gina siya, no? Tema pa huway-huway ko danay, balik ko dugay-dugay ha, kay para makarelax man akon nga puwak. Las 8:45.
pati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may Action Radio Philippine Standard Time, las 8:52. This time check is brought to you by Multi. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad ako nahon ko lang na sa aksyonan ha. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Natsambahan gidabi nga nag-commercial ako ara na si Presidente Rodrigo Duterte. Ano ba lang classification sa Bacolod? We have Action on Defensor sa News Center. Action on, good evening. Action na Brian mayong gabi kag sa man mga ka-action mayara na sanggin na anunsyo siya Presidente Rodrigo Duterte sa subong gabi angot man siya nga talk to the nation sa siniang nga tinion action na Bri kung sa din iya gin-mentionar ang pila ka mga lugar nga sa karon ti ipaidalom ini sa modified general community quarantine. Kaya ang hindi ko ma-mention amo na siya ang naka-modified GCQ. Ang i-mention ko amo ni siya ang na retain in GCQ status. Okay. So amo ni action na Bri ang na-mention ni Presidente Duterte ang National Capital Region, ang Batangas, nadala ang Iloilo City action Bri. GCQ na? Yes, oo, Tacloban, Lanao del Sur, Iligan, kag Davao City. Pila ka bilog? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ina GCQ. Oo. So wala na dalang Bacolod, meaning ara na kita sa modified General Community yes, Quarantine. action Bri. Starting buwas or tonight Yes. hasta December 31. Isagid ka bulan. Bati amo ng breaking news pamatian da beksyonan be? Yes, action Bri. Kayong mga critics ba? Ada nila git action break. Sa critics to, basi Okay. mag-critics sa mga tapungulay man ng Black ron. Do nag MGCQ Ale. na. Okay. Classification ay ang National Capital Region, Batangas, Iloilo City, Tacloban City, Lanao del Sur, Iligan, Davao City. So amo to action na The country will be under modified general community quarantine from December 1 to 31. Okay, action na. Action Bri. Ang maathag nga anunsyo ni Presidente Duterte angod sa panibag-o nga quarantine classification sa diriya sa Pilipinas starting 12:01 syempre. Okay. December 1. 12:01 pagpatak 12:01 ang na-mentionar ko retain sa GCQ ang the rest
modified GCQ. Bati, salamat gid no. Action an and buwas MGCQ na kita. Salamat gid sa Ginoo no. Yes, Pero hindi magkumpiyansa action an ha. Oo. Halog lang yung restriction pero Yes. ang minimum health protocol kinahanglan Japon sundon. Correct gid action. Amo na action na Bray ang dapat tandaan sang publiko kay para mag-less lang ang aton nga COVID-19 cases. Yes. At may ara ka na update subong sa Bacolod de kun pila. Iulahinon ko na lang. Dali lagi action Bray. Yes, take your time kay para kwanta na lang Negros kay Bacolod ulay hunonta na lang ni para makompleto ta and makampante ng Bacolod non, no? So suliton ta modified general community quarantine ng Bacolod starting karon. Ang Negros Occidental yan na sustainer nila ng MGCQ for how many months na? Na-actionan? Go ahead. Yes, action na Bray. Ini ang ako na basihan based man sa ginpagwa nga Regional Case Bulletin DOH Region 6 ni Action Bray as of November 30. Ang Negros Occidental may 77. Ang Bacolod may ara sang 12. 12 na lang. Pero iyan niya ka case bulletin sang region or Western Visayas, meaning kung diri na gid mismo sa Bacolod may ara pag na sila Action Bray nga breakdown pagid. Anong bot silingon mo may lain pagid? May ara pag na sila sang kun pila ang sa subong. Kaya ang arayog ang iya ka DOH Region 6 ginbase na din nila kun pila ang dumayara sila sang petsa. Halimbawa bipito ka adlaw. Amo na nga range pila ka bilog ang nagpositive. Sa amo nang pag-plaster sa iya ka DOH 6 pero iya ka Bacolod di syempre ang day to day gidya nga nga record as well as ang iyaman ka Negros Occidental. But so far actionan do way nagin man nagbalik sa 3-day jets kita no nag 100 plus abi no way nagin man. Bacolod. Ang Bacolod. Ang Negros si damo-damo. Nagdamo-damo pa sila. Gali kiti 60 at 38 man 32 man yang Negros City sa municipalities mo. Sa ibutan tabi may tagduha-duha kabilog kada banwa, syudad. Amo sina sige actionan. So amo na action na Bray ang breaking news man sa news center angod sa panibag-ong quarantine status sa Bugos yang Pilipinas. Una sa balita sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Okay, salamat News Center. Action and Defensor sa maabtik nga pagkuha sang informational link kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang iban pagid karon nga mga statement kag mensahe ni Duterte ang bantayan diri gihapon sa Action Radio Bacolod or bisita kamo dira sa aton sini nga Facebook page. Action Firing Line. Gina-endorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule nga mo ni nagabalanse sa lawas Pasko daw kulabos, naging ang iban nga way ko nabasahan, pasensya, gidwas aga, makit anay, maghilibati kita sa Action Hotline na of danyo ako las 8 sa las 9:15. Dirig yapon sa Action Radio Bacolod. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita o kon buwas naman kita of the night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. 9 p.m. na. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!